Sanbonan, Dumalang, Shapamunjani, and we are still in the outskirts of Johannesburg, Euville, Vandaag, and Rocky Street. I was still making it. Yes, I think today we're also going to be having another episode that is going to be so touching. We're going to be talking about some of the recent things that have been taking place before to Mzansi, and that thing has affected a whole lot of people from Zanzi and also from our neighboring countries in Namtwala. So joining me on this one, ngiphethe one and only bafana badala. I hope seniyazi ke Linels. Baby girl, sharp unja. Sharp Simpson. Declan boy. Sharp guys, millennials back at it again. Ejuve. Apho into zenzeka khona. Doda uthi into lesithatha ngayo namhlanje ishukumise wonke umuntu. We were talking about everything that has actually been happening. Ukuthi zize kanjani, what really transpired, because these things have been happening for quite some time now, bro. Like if you look at the hate that is actually taking place between South Africans and other African countries, it dates back to something like 2008, bro, like when the xenophobic attacks actually started at Alexandra, you know. So this thing has been growing periodically. So now this time around, it's kind of, you know, angazi ukuthi ngibeka kanjani, it's kind of it's smart in a way, because people are saying that they're doing those marches in a smart and peaceful way, but wena ibona kanjani Boyzine, like, do you really think are they doing it in a proper way, noma is it smart, noma is it idle? Injani sithatha nge-march and march mas Yeah. le sheke ilizwe lonke. Mna I get where i-South Africans are coming from mabesithi ba abantu kumele babe documented, because now ngenza into usingabi nandlela yoba masikubambe accountable for that. Yes. So mhlambi ke ihlobo eyenzwa ngalo can be the issue about how everything is happening, but the cries and the reason behind, there is sense in it. Let me not say there's some sense, there is sense in it. But now we're talking about ngehlobo eyenzeka ngalo, it's a different story. It's a different story, yeah. I think, what I've actually realized is people are actually getting tired of addressing how they feel about having illegal immigrants in the country, and at the same time, the government not doing anything about it. It could be that, to some extent, or it's how I perceive it. That maybe people are getting tired of it. But whenever you serve those during the 30th June, yeah. I was arrested. Really? Not for a march. I was arrested for my own work. Dahlala Payana, like they were telling me they are calling cops for us apparently. Indeed, photographers with the universities because we are freelancing. So they held me in the office and they told me that they're calling police. So I'm like, guys, the police ngale 30 ka March, like nge 30 ka June. Sure. Because police are all busy in the March and March. Yeah. So ndasinda, otherwise maybe I was gonna be in prison. Benhleli nabo brother no sister mhlambe nawe ngabe mhlambe under that processing type of thing, mhlambe next week you're going somewhere deep, we don't know where, but igama lokuqala uve balixhosakazi elitolokazi kayi-one elithethayo. Okay, mafethu, this guys, and today joining us on Progressive Podcast is none other than Sweetness. Sweetness, welcome to Progressive Podcast. Nice, philile mntase unjani wena? Ewe, khawunyuse izwi mntase sikuve. Kazi introduce ngokwakho. Ewe. Ndifuna uchaze ngokwakho. Uchazele nto. Igama ndinguSweetness elenkobe, ndingunomxolisi ifane ngumathokazi. Ngokokuhlala ndilapha kule ndawo sithetha ngayo kuthiwa yiYoval eHunter Street, kodwa ngokuzalwa ndizalelwe eGcuwa kwindawo kuthiwa yiButterworth eMcunkcuzo, but i-Eastern Cape kabafundiswa. Yeah. Enkosi mntase, yazi I always find it difficult, right, to pronounce Xhosa words. eGcuwa. Emcunkcuzo. Imagine iGcuwa. Yeah, yazi noma yini boza yami. Awukwazi usho noma yini fonini Emcunkcuzo. Okay, eGcuwa, Emcunkcuzo, right?
Okay, Sweetness, no, thank you so much for taking your time and being a part of this episode today. Yeah? Okay, so I wish you boy, like when how would you feel? I'm sorry to call you boy. Hey, as when there's a matalinyana, there's a struggling. But you even take them to places where they're not supposed to be even called. Boy. This is very bad. But anyway, but I'm put hands there. Yeah. Anyway, Sweetness, so tell us, ukuthi wena uzizwa njani about this whole March and thing, and about all the recent xenophobic attacks that have been taking place and everything that is actually happening. How do you see things when siva njani sana? Umbuzo wakho ukuthi mhle ufanelekile Fana nami kakhulu. Inkosi. Kakhulu kumuntu ofuna ukuyibona lento yenzekayo ngeliso elimnabileyo, iliso elingaboni. Xa ungumama, ndicela uyicacisa ngolo hlobo, uyabona xa ungumama inimba yakho isika sekuthiwa umntana ayingowakho. That means you are mother and now you are nurturing aba bantwana ngoku ingebo bakho bonke. So ukuba kwaba bantu bangaphandle ngokutsho into yokubana balapha andifuni ukuthi ndiyibona kakuhle o ndiyibona kakubi, ndiyibona ngaliso lonke lomuntu ofuna ukuyibona. Kodwa ngokwesintu singama-Afrika, singabantu bakwantu, singabantu abahloniphayo, singabantu futhi ekuthiwa xa kuthiwa akeva kuthiwa hayi akeva, asinikezeli, asohluleki ngumntu. Unikwa amathuba noba kangakanani na. Kuba ndingurasta woman kudla ngothiwa xa kuthethwayo kuthiwa you 7 times fall and you 7 times, but mna ndithi you 8 times fall, ngoba akunalungelo loba umntu kuthiwe uwile namhlanje ngomso uvukile. Into ethetha into okokubana ukuhanjiswa kwaba bantu nokuhlaliswa kwabo kufuneka kuthethiwe. Singama-Afrika singabantu bentlonipho. Mna personally as uSweetness kungenziwa ngenye indlela ngaphandle kwengxolo nokuba bagxojwe into okokubana benza inkohlakalo ethile. Talking about ukumadarisha, akuthiwa xa umadarisha kuthiwa lo mntana lo urongo, then kumiswe loo nto le kuthiwa ngoburongo bakhe ke ngoku makasuswe okanye makabethwe okanye isohlwayo sakhe masibe ngamandla kakhulu ngokokubana wone kangakanani na. Njengoba thina sibona ukona kwabo, singalibona elinye icala labo abenza ngalo kakuhle. Umzekelo nje, ndihlala apha eYoveli, ndihlala naba bantu bonke, ndifunda ntwinye ukuqala ekutyeni, ihistory yethu singabantu abamnyama. Nje ukwazana ngezinto ezincinci ufumanisa into yokubana sibanye ngezi zinto. Into eyohlukayo kukubana lo ndimazi kuba usuka eKenya, lo ndimazi kuba usuka eGhana, lo ndimazi kuba esuka eCongo. Yeyona ntsinde isenza into yokokubana sibabona abantu ingathi bangomohluko, kodwa ngelami ilizwe sibantu banye. Njengoba bendikhe ndatsho into yokokubana ngokuhlala kwam apha eYoveli ndifumaniseka into yokubana hayi mani, iintetha zaba bantu yintethanye. Uyakwazi uthetha ilizwi elithile okanye igama elithile ufumanise into yokubana hayi mani, kuba ndingumXhosa ndiyamva ubhuti, ndiyamva usisi ngehlobo athetha ngalo. Into ethetha uba asilahlekanga naba bantu ncakamshelana. Into kunayo sifuna nje into yokubana kuthiwe ngoku sihlala njani sisonke, sifundisa njani
ubuntu ngoba unobuntu bakho, ndinobuntu bam. Sifundisa njani obubuntu? Sifundisana njani into yoba ubuntu obu buhlalisana njani? NdingumXhosa, omnye nguCirha, omnye nguRhadebe. Ndiyangena ebuhlantini bakwaRhadebe ngezizathu ezithile akwaRhadebe. Uyofumanisa into yoba mhlawumbi ndizele kwaRhadebe okanye ndinobuhlobo obuthile bakwaRhadebe. Yile nto bekufuneka into yobana thina singabantu abamnyama siyazama ukuyiqononondisa ngaba bantu sithi ngabantu bangaphandle. Can I also ask you a question regarding into ukuthi abantu bangaphandle? Bangaphandle in what sense? How would you say ukuthi umuntu ungumuntu wangaphandle? Like are they, because of they lack proper documentation, or they can't speak a language in a proper way? How would you really say ukuthi lo muntu lona is from outside, umuntu wangaphandle, and you want them out of your country? Ngesingawe wena, how would you classify umuntu as lo ngumuntu wangaphandle lo? Bendikhe ndayiphatha nje kancinci loo ndawo. Le nto nditsho ndithi xa ungu-mother nature, ndizawuphinde ndiqhubeke eburasteni because of xa ungu-mother nature, umother yi-nature, ilizwe lilonke yi-nature. So as abantu abahlala kulo, how do we nurture this mother? Into ethetha into yoba lo mntana ulahlekele kwaDlamini ngomCirha. Lo mntana siyamazi into yokubana ngowaseGhana. Akho nto ibaluleke ukugqitha loo nto leyo. Lo mntana ngesiNtu siyamazi uba lo mntana ngowethu ulapha, kodwa lo mntana ngowaseGhana. So meaning lo mntana should have proper documentation, ayaziwe ukuba ula ekhaya, but he or she is from Ghana. Ile nto eshoyo. Ndifuna ukuthi nokukwaziswa kwalo mntana into yokubana ngowaseGhana, andiqondi uba unalo ilungelo loku into yobana anyolwe, being posed by any mistake ayenzayo, and then idrowe a point yokuba kutheni le nto funeka etheni ecaciswe into yoba ngowaseGhana. I think iproblem yam mna ilapho into yokubana lo mntana ngoku ngowaseGhana asinalo ilungelo lokumdyobha ngobugwenxa bakhe. Every mistake is a notice. Yes, and ngendlela erongo. Ngendlela erongo. Ngoba ndiqinisekile into yokubana bakhona abantu ababaziyo abanye abantu abaseGhana qonda uba hayi mna andingethandi kuthiwa makahambe ngehlobo yena ambone ngalo. Uthini wena mntu uthi makahambe ngehlobo mna endimbone ngalo? According to you, Sister Sweetness, what makes South Africans want all foreign nationals wanna go? According to you, okay, you can carry on. Can I go back to the question that you asked ukuthi umuntu wangaphandle uba ngumuntu wangaphandle njani? What was the question like that? Yes. It's the borders. Okay. That's where the division came, and that was the purpose for those borders. Because even Nalena, it is south of Africa. Okay. It was all Africa, like inland before its division. So the way I see things, when they came and put those borders, the intention was for land that is happening today to actually happen. Ukuthi thina we are all blacks, and let we tell about languages they are like ziyafana. We have words that when you say whatever, if I didn't hear the sentence, but once I hear that word, I'm like, okay, they are talking about this. So the borders are the ones that makes us sitting abantu bangaphandle. Okay. That's the history of it. Okay. Okay, you can continue with the question. I just wanted to go back to that. Okay, so now my question was, if what really makes South African citizens want those people
out of their country. Ingabe yini engaka that is actually causing this whole hatred that is happening, and the marches and the some form of hatred that I've seen. I don't want to go there and say it's xenophobic and stuff, but I just want to go with the marches and the protests and everything that is actually taking place. Because even if you go to social media, it's all about that, bro. Like, ingabe yini engaka? What did foreign nationals do? Because there are people who are good, I believe, and there are people that are bad, which I also believe. So yini engaka, and why must ibe ngaleyo ndlela leyo? Uyabona kuthiwa kwaXhosa kungaqhuma kubasiwe. Where there's smoke, there's fire. Usisinelu ukhanyise enye into aba ethi kukho iibhoda ezibekiweyo. Nqam ndaqonda batyheni ezi bhoda zibekwe ngubani. Ndingathi xa ndikuphendula ndithi ngoba zonke izinto mos zinxityiswa igama okanye zinxityiswa loo mpahla ithile. Ugovernment wethu ngumlekeleli wazo zonke ezi zamva sijamelene nazo ngoku. Ngoba mna when I pick to people that abasecankwam ndifumaniseka into yokubana le nto ipersonali, luchuku olupersonali, into yokokubana ugovernment wethu uba bemthiwa mhlawumbi xa kufika le nto kuthiwa yinkululeko, freedom, wakhulula wonke umntu ngokwengqondo, wasifundisa nangale nkululeko ngesithi ngekho kwesisigaba. Ngoba umzekelo utata uMandela uye watsiba amathafa, wahamba wayothatha umfazi kuthiwa induku entle igawulwa esizweni. Wahamba wayoyigawula ngaphaya eZimbabwe. Wayibona into yokubana eMozambique, oh thank you. Wayibona uba Mozambique. Thank you. Wayibona uba makayo eyoyigawula le nduku ngapha eMozambique. Futhi wayifumaniseka uba intle ngoba namhlanje siyamazi uba ngukumkanikazi wethu wesizwe. So andi-understand into yokokubana asifundi ngani ngoba yinkokheli, nguyena inkokheli uye wasikhokhela into yokokubana ubuntu abunyanzelekanga bubazi ubuntu into yobana buphelele kumXhosa wakowenu okanye kumSuthu okanye kumVenda kuba kusithiwa use-South Africa. Wayosigawulela ngapha eMozambique. It stretches a lot. Yes, wayosigawulela ngapha eMozambique. Ngesithe thina xa siyifuna le nto siyibona sayifunda into yobana utata wethu usishiyele, usigawulele ndlela ithini ukuze thina sihambe kule ndlela lula. Ngoba laa tata ndiqondile into yokubana ususe amahlahla, ameva, into ezininzi bezimxinile endleleni, kodwa waqonda into yobana no, mna ndiyogawula ngaphaya. Yimfundiso entle le yam. I'm sorry to watch. Yes, maybe if the time this whole thing was actually explained, or this thing of what's into igawula ezizweni, maybe people thought ukuthi mhlambe mele osuke eGcuwa and go to no, not Lesotho, because Lesotho is outside SA, right? Maybe you go to Venda or you go to Mpumalanga. I think that was the idea. Mhlambe most South Africans were not really educated about what it really means when we say ukuthi induku enhle igawulwa ezizweni. They thought mhlambe it's from KZN to Eastern Cape, from Eastern Cape to Mpumalanga, from Mpumalanga to Bloemfontein, yabo. But now if there is a question of one leaving Eastern Cape and going to Mozambique or going to Zimbabwe, now that becomes an issue because zihlezi zikhona lezi zitori zokuthi mara wambofunana nomuntu wangaphandle yabona. So it becomes a problem if
it's outside the borders. I think it's because it Yeah. becomes a problem kumntu ofuna ukulimitha ingqondo yakhe ukucinga. Ndize kuSisineli, uSisineli uphawule into ethi yonke lento yenziwe zii-borders ezibekiweyo. If we can find who put those borders, We know exactly. It will be what? and then therefore singakwazi ke into yobana thina ama-Afrika siqhawule ezaa border. Ndibe ndikhe ndayithetha ndathi umCirha uRhadebe ndiyangena ndinguMadlamini, ndiyangena kwaRhadebe, ndinendlela endiyazi into yoba ndingena njani kwaRhadebe. But xa kukho umntu ozandixelela into yobana awungeni kwaRhadebe abe endibeka izizathu angazaziyo, that says into yobana mna ngokufuneka ndimamele laa nto ukuba yena aziva ngalo, ndibe ndizazi into yobana ndifanelekile mna ukungena kwaRhadebe. Yilaa bhoda ibekwa ngulaa mntu uyi-one, sithini singamazi into yobana ngubani. Ngulo funeke ke ngothina simazi into yobana yabona laa mntu ubeke ezaa bhoda nguye lo sibeka kwesi sigaba sobana namhlanje. Do you support the March and March though? Do you support everything that's actually happening? What's your Andifuni take? uxoka ndisupport at all. Like, have you ever dated a guy from outside? Of course. Okay. I make friends with them. I mean, like dating. What is dating? Because Okay, of ever dating is been like in ukumazi love? umntu nokuhlala naye, Been in ubuhlobo love, obuthile. maybe? Yes. So if we dating these person, but aba bantu ngehlobo, sorry, elithi ndakha ubuhlobo nabo, ngoba nala magama esingisi aye asibhidanise ekugqibeleni because of ukwakha ubuhlobo. It's kwicala lam it's dating. Wakha ubuhlobo, wakha ubudlelwane obuthile. Ubudlelwane ke abakhiwa ngokulalana nomntu okanye kwakhiwa ngokuba nibe nento ethize edibane nokukhulula umzimba so that sazane singabantu. Ukwazana komuntu kukubonana ngenkophe into yobana ufana nam, ufana ncakamshana. Umzekelo mna ndinokumiswa endlini kuthiwe, are you not from Kenya? Into ethetha uba intsomi, i-DNA yaseKenya ilapha kum, Okay. i-DNA yaseNigeria ilapha kum. Andikwazi ukuyibaleka noba ndingathi ndiyibaleka kangakanani, yona iyandixelela kuthiwe wena ufana neNigeria. So when according to you, Sweetness, what should be done? Kumele kwenziweni ukuthi at least even those that have left abantwana babo lana and their wives and went back to their countries, what should be done to resolve this whole thing? Wait, can I chip Thank in? Please do. Because ikhona into esimisishayo. Mhm. When a black person goes out and dates okanye marries a white person, thina singabantu abamnyama siyi-rate as an achievement. Yes. Yeah, and we do. And like at that time, like We do. Mhlophe is white and you are black. Yeah. Like, Leo, it's screaming. Mm-hmm. But then when you are with an African person, ijongwa ngelinye ihlobo as if ba niyasithengisa. I've come across someone always ufaka kwi-political party yabo. Le nto ibiyenzwa nguZandile. Yeah, Zandile Dabula. Dudula. Yeah. You saw me Operation fighting. Dudula, You right? saw me Yeah. protesting and fighting at work, and then one bizele eqaleni wathi we need a woman like you. So ngabuza ukuthi mission yini, what are you guys doing? Was it Zandile Dabula straight or No. his colleague No. or her colleague, so to say? Ngumntu oyicolleague yam, but he's also leading a political party. Oh, okay. MK. Yeah. Wathi kumu we need a woman like you to lead i-program ethile abayisebenzisayo. So mandiyibuza ba yintoni, wathi ba they are taking illegal foreigners out of work bafake South Africans. Okay. So why picture yonke lento yakhe? And my answer was like, nah, I really cannot accept offer yakho because I can't stand for something I don't believe in. Adiphikisi le system yoba people need to be registered, because that's the problem. But now pretty much what I saw, they were not going around asking Uti, show us your permits, let's see Uti, your papers. If they say Ajika, every person from Africa was put under one umbrella. One umbrella. Yeah. So
ikhona i-contradiction kule nto bayithethayo bathi okay we are only there to take out people who doesn't have documentation, but I haven't seen even online one video apho kufika khona to show us your papers. I'm not talking about the companies, I'm talking about the movement that was happening on the streets. So for him now, I think in mindset here to first listen about abamnyama, we really need to go back and check about history here to see where did all these things come from, like the borders. Yeah. Because it runs deep. Because hatred, division esifakiweyo ifakwe ezingqondweni yangena enhliziyweni. It's like wathi lamfana, the one who was he wanted me to join the army, the political organization. Yeah. Wathi kumu, oh hayi nina niyasithengisa, nina babasithengisayo kwaba bantu. So I was like, njani uthengiswa kwaba bantu? These are our brothers and sisters. But if ever I was gonna come with if I was dating a white person, ebengasoze ayithethe loo nto. So icala kwaphana ba thina sibona black people actually undermine other black each other. Yeah. Because now if you look at it carefully, there are people like people like Siya Kolisi, there are people like Musima Imane, there are people like who's this other guy? Lo Bukache, khona lo we-clientele life ngubani igama lakhe ebekade esenza lento insurance. Yeah. Wenza lento ngokuya imali. I can't remember the guy. No, I can't remember the name now. But you know the guy. But I think there's also this guy from Cape Town. I think he passed on sometime. When was it? Was it this year or last year? But baninzi amadoda wethu ashiya apha there thina are about plenty black people. I think once they amass some sort, Bravo Leroux. Yeah, you see, the likes like Abu AMT, you know, you see these guys, once they start to amass success or whether it's whatever the career or whatever that is going well in Zabo, they opt to date white people. It's an good achievement. Upgrade. So is this how as black people is this how we view achievement? Once you get married to a white woman, so you've achieved. But if you get married if I get married to a black Nigerian woman or a black Zimbabwean woman, I'm downgrading. I'm actually selling out the country. So this is how. So this thing is actually systematic. It has come if to you look at it carefully. Yes, and as I said earlier on, ukuthi lento personally ayisekho ukubona lanto xa usenza izinto usezingqondweni. Wonke umuntu oyenzayo akekho sezingqondweni zokuyazi into kokubana kwawena uzifaka eqinezelweni ekoneni yokuba uyazibophelela entweni ongayaziyo into kubana ekugqibeleni izophelelaphi. Apho ibuhlungu khona the creative space, i-creatives zisuffer kakhulu on this. Thank you. Because iMafikizolo was cancelled in Zimbabwe because of this thing. I-supporters zethu, even the podcast. Ufuna uqalela by podcast here to the people abasupportayo are only South Africans. No, they're not. So this thing is really broader and iyasibetha maybe abantu bona ngabantu abangadrumiyo, because there are people, black people about South Africans, they're not even thinking about a passport, they're not even thinking of getting a passport because bona the world is your oyster, but for them the oyster is all around South Africa. So this whole thing now, the reason why in city I hear is izathu zabo, but the procedure to do it izophinda ichale kwathina. What about companies as glamours and abantu bethu abane careers, our sisters who are supporting us back home who are there? Because ngoku if bathi bona it's because we are doing this for the undocumented. La mali ikhutshwe 600 million bingenothathwa la mali kuvulwe i-opportunity i-platforms for aba bangekho documented but registered and then for a day, bro. 600 million, right? Kwenziwe nje into ekhalwezileyo kuthiwe bonke abana nansi imali yabo sizawunenzela ngale mali uzawubhatala njengathi siyabhatala musukwenza i-ID xa uyilahlile nawe uzakwenzelwa and then xa uyilahlile ke ngoku ubhatale. Okay, noba babhatalisiwe sister, noba bangakuthiwa like for example kuthiwe is 2004. The whole thing. Because firstly bethunana nawe unguwe kuthiwa uzalelwe kuloo ndawo uzalelwa kuyo, opportunities are not there for you, you are a dreamer or whatever.
would you not go to another country? Okay, And seek for amathuba greener Akhona. pastures. I right? would. Nam ndingaya. Because now out of South Africa, I still want to travel Africa. But I know it's not about me. But where the government can come together and come up with a way instead of, because I don't know what happened to the money that was taken out, that huge amount of money for one day. So, And chaphazeleke into yobana ogovernment wethu wena Nelly ingase angakhawuleza ngoba xa kuthethwayo kuthiwa abantwana bayi-future bango-government belizwe elizayo. Sinabantwana basezikolweni, ndithetha nawe ngoku, basepakini, ndithetha nawe ngoku, bayadlala, ababuzani noba where are you from? ungowaphi. They don't care about that. Ubone, Don't matter. xa sinovele siyijonge ngabazali le nto sizele. Ewe ke kumntu ofuna ukuyijonga into yobana wena kuba uzelele eNigeria, ewe wena ungayibona ngehlobo uyibona ngalo, kodwa khawukhucinge nzulu into yokubana kunomntana wakho wenu omshiye ngapha eNatala ngoku lapha eJoburg, awumazi into ukuthandana nabani phayana. Kunomntana wakho wenu sithetha nayo ngoku uSevenda, awumazi ukuthandana nabani ngoku sithethayo, uhlangulwa lela Nigeria ngala minute because of singatsho sithi basihlangula kula minute yolahlekelwa bubuqu bethu, ngoba xa kuthiwa kuyazithengisa nje kusube ulahlekelwe bubuqu bakho ngelaa xesha, so uzithengisela for le nto ufuna uzuza yona ngeli xesha. Mcinge ke ngosekuthiwa ngudade wenu awumazi yifemeli, ungapha eVenda, yeke le nto into yoba ulapha e-Eastern Cape, wazi le femeli yakho wenu iphelela apha. Unayo umntu wakho wenu awumazi uSevenda, uthandana neNigeria, unomntana uyabuya in 10 years to come ukunika zonke ii-service zaseNigeria because of unengcambu yaseNigeria, uzawuba nezinto azaziyo. Izawukhweleta ingcambu yaseNigeria ibe isithi mna ndingwaseNigeria, kodwa wena ibe ukunceda ungowaphi, ungowalapha eVenda. Uyithini nalaa nto? Ngoba le nto nditsho ndithi ingase thina siyijonge ngehlobo lobuzali nangehlobo loba ngoku sesilapha. Ungathethi kuba wena usithi hayi mna andinaye umntu, mna andizange nathandana neNigeria, mna this is life now. You are talking about life now. What if in 10 years to come, asikwazi ukupredicta le nto kuthiwa bubomi. What if in 10 years to come wena udibana neNigeria, uzawuyenza njani laa nto sowuyithethile iyonke kulo eberongo ngelaa xesha? Ngoba ixesha lobomi, we can't tell of it, liyenzeka. Kuthiwa impumlo, kuthiwa inyawa alinampumlo. So there's no fairness in all this. I don't know if we can agree to that. There's no strategy of it. It's right beside strategy, so but now let's destroy each other. And What now, could have been your strategy though? Can I ask you that question? Yeah. Umna, If you were in that position, about even those Yeah. people who are having as much and much, the way forward for him now was to approach the government. Ukuthi, what can we do with the people that are here? Abangena maphepha, because we can't track them or whatever. Find a system that's gonna work. Ukuthi babe registered. Simple. Even if it means that the government, the president needs to put something or whatever. But because now the problem, you're saying the problem is here right now. But this process is not helping, and the much it's not doing what they thought it would do. Because the South African is Kalayo, business is going down. Uber is from Zagelo. Which African is going to take a scooter and drive a scooter? Oh my wonder, take a scooter, drive a scooter. Do they even know? Do they even want to know that? Because come on. but now the important question right now is, why is it most South African people, they don't want to do those odd jobs, like as in being Uber guys, scooter guys, or maybe operating a spaza shop, or maybe doing hair on the streets, or maybe selling those veggies? Why can't Amachika do that? Because in this time we are having a 370. So even if it does happen that foreigners at this moment in time, we as South Africans having a 370. So even if they do live now, so are they going to do that? I've seen them. But
But besides, ne, But what if they do it? Mamela, they can do it. But Yeah. now the prices, guys, it is what it is. Yes. I'm already used to doing my hair for 150 or 200. Who's do your hair for 150 bucks? Charge you 400. And akazochaja Mentally, I can't akazochaja go le there 400 because of uyayazi ukuba le iwetha i400 okanye iwetha uza kufuna le 400 because of sekukho lama-Nigeria nalama-Zimbabwe ayenzileyo le nto. Do you get my point? Because if lo muntu mhlawumbe bezatshaja le 400 ibe iyiprice yakhe, ibe le price yakhe ingenachuku, ingena-anger, ingena-hatred, we will go to accept it still. But ufumanisa ukubana le price yabo inento epersonally ethethisayo. Uba bekuthiwa mhlawumbi ndenza le nto nge-150 and then nomnye usisi ngapha ndiyamazi wenza i-150, ibizoba right. Kuthiwe mhlawumbi ayingowasenigeria okanye ayingowasezimbabwe, I think ibizoba right. But because of kukho lo sisi wasenigeria uyenza nge-150 and then mna ngondinolaka lokubana uhambile, then I'm going to price this price and I know mna ngengqondo yam into yobana nina nizawubhatala le mali because of we are used to pay. Progressive people, please. We do have a comment section up here. Now, this topic is hot for everybody, so we do allow you, like, please, Tyler, we want to hear how you think and with our opinions, because this is personal for all of us. Let us know what's in your mind on the comment section. And please, guys, make sure that you do like and subscribe on our podcast. And as what Linnell have just said right now is this is a very controversial issue. It's very touching. It is very much sensitive. It has it's actually disturbing to some extent. So what I'm actually thinking is Bafethu, I don't know what really needs to be done. But see, what happens to Abantwana Sibdi? What happens to the mothers who are housewives and the fathers or the husbands? They've already left the country. Like, And it's been so who's going to take care of those kids? Is it the 370 or already there's a shortage of present fathers. Like kubantu abamnyama, like Xhosas, Zulus, bayayazi into yoba ootata babantwana bethu abekho. And now forcefully bafundisa into yobana ngoku mabagxothe aba bakhoyo. Uthini ke ngoku government wethu kwisikhalazo sesisithi kufuneka utata nomama wabantwana babekhona endlini ukuze bakhulise lo mntana. Lo mntana ngoku uzawukhula ngoku engekho umama or engekho utata. Engekho umama because kukho aba bazawuqonda uba ndizamthatha umntana wam ndiye naye eNigeria. Akekho umama. Sisusa umama lo mntana thina ngenkani ebomini balo mntana. Ukhona utata lo mntana useNigeria, simsusa kulo mntana ngenka. Sithini ngalento siyibethele siyiplanta kula mntana engqondweni, because there's something that siyayishiya kula mntana engqondweni, whether yile anger sinayo because of as bani bengikhe ndatsho ndathi mna into eyenzekayo apha sine anger esijula kubantu abarongo bekusuppose basijula ku-government wethu. Sithini ke ngalo mntana because lo mntana uzawukhula apha nathi, aba bashekayo bazawukhula apha nathi. But even still, bazawukhula with our kids calling your child uthi angithi umntana uyabonakala features zakhe athi ba no wena ungowalapha wena ungowangapha ya. Thank you, Nelly. But how would you tell if somebody is not from abuse. SA without even having to speak to them? Would you just see somebody coming there or approaching and then you simply say yeah, that's easy or can't? Ebantwaneni bethu because abantwana bethu sesibaplantele indlela. Sibaplantele into abantwana indlela yoba masonyanyane ukusuka apha ukuya phambili. Yes, so kubantwana bethu sisiplanta ifuture efileyo. Hayi guys, mna this whole ifile kabuhlungu into yokubana thina singabantu abadala sizawubhubha kungekudala. But listen, there's Chinatown. Right here. China people. I've never seen China working with a black person. Tell me if I'm wrong. I'm a China employer, I'm a China, they come in family. So what are they? They're not creating jobs for us.
But imagine I didn't even hear about them harassing Ababantu Bangabanya Abamshlope. So is this fight about black on black? Like, be true to yourself. Yeah. Now by the time Bafaki borders. Yes, I also think that Linnell here, she does have a point. I think we need to debate on our comment section as to what Nelly has just asked you. And guys, I think because of time and everything, I think we just need to say our last views or our last thoughts. What don't you think about it? Boiling up, so that this thing is Stop boiling up. I'm gonna open that valve of the pot so that the water can actually cool down. It's all personal. I can open it. I wanted to talk about Yes. We can reserve that for the next time. But let us say this a little bit of it. Yeah. Whereby kukho abelungu abantu abebala abantu abamhlophe ufumanisa into yobana abantwana abaninji abasakhulayo bathandana nababelungu at the age of 15-18 years u-experience ukuthandana nomlungu to an extent that awuboni into yokubana omuntu omnyama ungathandana naye. Now my point is kwenzeka isigigaba pha embuthi sokubana kudlwengulwe umntwana and adlwengulwe ngohlobo olufanana. Uxolo into yobana ndizoyiphacisa ngohlobo lento kodwa ukudlwengula esikwaziyo thina kwisintu kuxa ulala nomuntu nidibana ngamalungu, but xa sengoku ufakwa nasezindlebeni nasemilonyeni nasezimpumlweni emva apha empundu ivele nje ivele ubona uba ingumohluko laa mntu ebedlwengulo empundu. What do you mean? Like in an anal. So nasemadlebeni. I'm telling you. And for me, ihistory abelungu umthetho wabo ihistory yabo injeyana ngabantu abathi xa belala nomuntu abanandlela yolala naye whether balala noba as long bona belala nawo. So lo mntana ufika ezinkundleni uyabuzwa into yokubana mntana wam uleli nabani, uthi lo mntana ngumntu omhlophe. Bethuna nafuneka singasilahli isintu, uthi ngumntu omhlophe. Umntu omhlophe ngokwesintu is a white man. Yeah. Ngokwesintu mna thank you Nelly ngokuthi ya. How would you describe Uneli? Uneli akekho mhlophe. Uyabona uNelly akakho mhlophe kwesintu. Ngumntu omnyama ngokwesintu. Ngumntu omnyama. So what if mhlambe ngokwebala ke ngokuthiwa ngokwebala kuthiwa unebala elitheni thank you Nelly. Ucheli. Ucheli is like sinamagama esintu. Yellowish ucheli. What's cheli? Is it an English word? Cheli is a color. No, I mean it's been like it's a Xhosa word ekhanyisa iwele icolor emhlophe. Complexion into ekhanyayo ngohlobo into bana imhlophe icheli like icheli ukukhileka kwento. Cheli ukuvuleka kwento it means like ayikho brown ayikho mnyama icheli lento. So lo mntana ebuzwa lo mbuzo you only have 3 minutes to down the show. Xa ebuza lo mbuzo lo mntana athi ngumuntu omhlophe and then kubizwe abantu abamhlophe which is abantu abafana noNelly yabacheli. Kukhonje lo mntana athi lo mntana ngekwenhloko athi ayinguye. Kodwa ndixelela umama into yobana akuzange kwayothathwa abelungu abakhoyo phayana abantu abamhlophe babekwe ezityeni. Into evele yenzeka apha eyandenza ndaba nomnqa the same person omhlophe njengala mntana bayebetshilo wavele walenda iparcel each and every house of intoni imbotyi wabanika iparcel yokutya. Every house and wayodonate klams the white man ndicela uride between the lines wanika wonke umuntu walapha elalini wathi iparcel yokutya and yena wazidina into yokubana uzaya klams agqithise i-3,000 rand kulaa mntana womntu otheni odlwenguleyo. Lento nditsho ndithi read between the lines because of andiqondi uba ukhona umuntu ongenza laa nto engenesazezela kusithiwa kuthethwa ngento otheni omhlophe.
ndiba nalaa nto into yobana abantu abamhlophe abanazo idocumentary abenza okukhohlakeleyo in those documentary, having them in their heads, in their hands, in their backyard, ezindlini zabo benazo ezaa zinto bezisebenzisa besithi nazi iimpepha zizam kodwa besenze okokubi. Into ethetha into yokubana le nto yedocuments isebenza kumntu ofuna imsebenzele engqondweni. Again. Yeah. I'm now my last thing, like, nah, guys, let's really go back and really understand where does Africa, what does Africa mean in South Africa even, because it's clear South of Africa. Yay, we're like in history Africa before anything else. Yeah. But yeah. Yeah, are you done? I'm done. Okay, but like as Progressive Podcast, we had a beautiful day today at UVL. We made sure ukuthi namhlanje siyabaleka le kuma-Randburg nakoma what lawo makasana lawa athophonyana yabona, and we came back to UVL where everything actually started. So today we did have a very podcast interviews with our guests, and ikakhulukazi sithanda ukubonga Musa, aka David. Is David home, by the way? David Flo. Intwana yase Soweto, but for now is residing here at Terfontein. And we also want to thank again Sweetness, Umdase, all the way from Etu, Bafana Badala. Yeah, and it's really good taste. Because I can stand to go deep, but it was maintain. And we also want to thank our camera guy. Inja Game, social empilo, Mr. Arenze, my camera guy, my editor, Inja Game, Dango, and also want to thank my co-presenter here, Linels, Dango. Yeah, and also to you, Sweetness, and in oneness, we're just gonna put it like this, and we say Progressive Podcast, Bafetu, where progressive meets abantu abagrand, isicela Bafetu nislike, nislandele, nisubscribe on our podcast, and siyabonga, and God bless. Amen.